Smo razbili češnjak. Znači stavljamo mješavinu kokosovog mlijeka i vode. Imamo češnjak, džumber, kurkumu i ne znam, nešto mirisno. Tu ćemo sve sastati kad napravimo kari pastu, nekih 10 minuta. Ova kari pasta predivno miriši i svježe se može čuvati u frižideru neka 2-3 tjedna, ali se može malo prepeći i onda čuvati do 6 mjeseci. To je super. Smo razbili češnjak, gulimo i sjeckamo na sitno za pad thai. Pad thai, znači tradicionalno tajlandsko jelo i njega najčešće nalazimo na štandovima uz cestu. Vrlo je jeftino, 10 bahti dođe, ali je prefino. Mješavina oraščića, čilja i raznih lumaka za koje nisam sigurna kako se zovu, ali odlično miriše. Gotovo sa sastojkima za pad thai i sad krećemo da pripremimo jušice. Ljumunska trava, divno miriše. Ono što je najvažnije, čili. Kao Anton mi stavio 10, meni će biti dovoljno 3. Sad idemo kuhati jušicu. Znači stavljamo mješavinu kokosovog mlijeka i vode, limonsku travu, fini začin, čili i tajlandski džumber. Fino. Radimo spring rolls, to su mala rolica od tankog tijesta, povrća i riženih rezana. Da.
That's why I call it from coconut milk. But you need to put this on a hot. Idemo jesti. Savršeno sam skuhala. Smo skuhali, dobila sam kuharicu i bilo je super iskustvo i ja čekam doma skuhati nešto tajlandsko. Dok šta časko